Swami, Prabhupada ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai, Srimad Bhagavad Gita ki jai. All glories to the assembled devotees. Jai Shri Guru Paranga. Om Gyantimirandasya Gyananjana Shalokaya Chakshurindaritam Yana Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yana Bhutale Swayam Rupakadam Mayam Dadati Swapadantikam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Om Vishnu Padaya Krishna Krishna Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Nityanande Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Vishatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Advaita Radha Shivasati Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Mahaprabhu Nirmakshari Adam Shpurusha Bhakta Das Krishna Bhagavan Chansime Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Hare Krishna. Hare Krishna. So nice to see everybody again. またお会いできてとても嬉しいです。 And so today we will be reading from Bhagavad Gita as it is, translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada. 今日はシラ・プラパーダによるバガバドギターの翻訳と解説の方を学んでいきます。 And we'll be reading from chapter 2, contents of the Gita summarized. 2章のギーターの要旨ですね。 Text 56. 56。56。56。So we can repeat Sanskrit. サンスクリットを繰り返しましょう。はい。これ入ってるよ。Dukkesha anuvigna-mana. Dukkesha anuvigna-mana. Sukheshu vigata-spriha.
Sukheshu vigata spriha. Sukheshu vigata spriha. Sukheshu vigata spriha. Vitaraga bhaya krodha. Vitaraga Bhaya Krodha. Vitaraga bhaya krodha. Vitaraga bhaya krodha. Stitadir muniruchyate. Stitaduri Munyujate. Stitadir muniruchyate. Stitaduri Munyujate. 256. Dukkeshanu vignamana. Dukkesha Vignamana. Sukheshu vigata spriha. Sukhesha vigata spriha. Vitaraga bhaya krodha. Vitaraga bhaya krodha. Stitadir muniruchyate. Stitadiri. Anyone else? Dukkeshu anudvignamana. Dukkeshanu vignamana. Sukheshu vigata spriha. Sukheshu vigata spriha. Vitaraga bhaya Vitaraga bhaya krodha. krodha. Stitadir munyuchyate. Stitadir muniruchyate. Mataji? Dukkesha anudvignamana. Dukkeshanu vignamana. Sukhesha vigata spriha. Sukheshu vigata spriha. Vitaraga bhaya krodha. Vitaraga bhaya krodha. Stitadiri munyuchyate. Stitadir muniruchyate. Synonyms: Dukkeshu, Dukkesha in the threefold miseries. in the threefold miseries. Anuvignamana, Anuvigramana. without being agitated in mind. Without being agitated Agitated mind. Sukheshu, Sukheshu in happiness. in happiness. Vigata spriha, Vigata Sriha. without being interested. Without being interested. Vita, Vita free from. free from. Raga, Raga attachment. attachment. Bhaya, Bhaya fear. fear. Krodha, Krodha and anger. and Anger. Stitadhi, Stitadhi. whose mind is steady. Whose mind is steady. Munihi, Munihi a sage. Sage. Uchyate, Uchate. is called. is called. Ko. I was wondering if everyone understands Japanese, we can read the translation purport in Japanese language. Only English? May I read? Japanese? No. Okay. Okay, then What is we read English as well. One who is not disturbed in mind, even amidst the threefold miseries, or elated when there is happiness, and who is free from attachment, fear, and anger, is called the stage of steady mind. Translation. そう、三巡の逆行に処して心を乱さず、順境にあっても心をおごらず、執着と恐れと怒りを捨てた人を不動心の聖者と呼ぶ。Purport. The word muni means one who can agitate his mind in various ways for mental speculation without coming to a factual conclusion. It is said that every muni has different angle of vision, and unless muni differs from other munis, he cannot be called a muni in the strict sense of the term. Nachasa Prishirya Matam Nadhinam. But a Stitadir Muni, as mentioned herein by the Lord, is different from an ordinary Muni. The Stitadir Muni is always in Krishna consciousness, for he has exhausted all his business of creative speculation. He is called Prashanta Nishesha Manorakantara, or one who has surpassed the stage of mental speculation and has come to the conclusion that Lord Shri Krishna or Vasudeva is everything. Vasudeva Sarvamiti Samahatma Sudurva. He is called a Muni fixed in mind. Such a fully Krishna conscious person is not at all disturbed by the onslaughts of the threefold miseries, for he accepts all miseries as the mercy of the Lord, thinking himself only worth of more trouble due to his past misdeeds. And he sees that his miseries by the grace of the Lord are minimized to the lowest. Similarly, when he is happy, he gives credit to the Lord, thinking himself unworthy of the happiness.
He realizes that it is due only to the Lord's grace that he is in such a comfortable condition and able to render better service to the Lord. And for the service of the Lord, he is always daring and active and is not influenced by attachment or aversion. Attachment means accepting things for one's own sense gratification, and detachment is the absence of such sensual attachment. But one fixed in Krishna consciousness has neither attachment nor detachment, because his life is dedicated in the service of the Lord. Consequently, he is not at all angry, even when his attempts are unsuccessful. Success or no success, a Krishna conscious person is always steady in his determination. Okay, translation. では、解説。無理というのは、さまざまな哲学的理論を心の中で思い巡らして、自分の心をかきたてる人という意味である。別に結論を出す必要もない。だから、どの無理もそれぞれ異なった見解を持っている。他の無理と違った意見を持っているのが条件であって、私はあなたと同じです、などという人は無理の資格はない。しかし、この説で主が語られているスティタドイルムニという種類の無ニは普通の無ニではない。スティタディールムニはありとあらゆる哲学的考察をして、それをすべて卒業した挙句、今は常にクリシュナ式に慕っているという無ニなのである。彼はプラシャンタ・ニシェチャ・マノ・ナタハンタラ、訳してあらゆる空論を捨ててクリシュナ式に達したものと呼ばれている。クリシュナまたはバースデーバーがすべてのすべてであると悟った人のことである。バースデーバー、サルバイティ、サ、マハトマトゥルラバー。だから不動心の無にと称される。クリシュナ意識に満たされている人は、三重の苦痛に襲われても、全く心を乱さない。平然としている。三重とは、1、自然界から来るもの。天才地変その他。2、人間を含めた他の生命体から来るもの。3、それから自分の肉体の弱さから来るもの。病気その他。この3種類のことである。不動心の無にはどんな不幸や災難にあっても、それは死のお慈悲なのだと思ってありがたく受け止める。自分が過去に犯した罪のカルマとしては、もっともっと大きな苦痛を味わわなければならないのに、主のお慈悲によって核も最小限にとどまっているのだと考える。また何もかも順調にいって幸福な場合も、彼は主なる神のおかげだと思う。自分はこんな快適な環境にいられるような値打ちのある人間ではないのに、と思って主のお恵みに心から感謝し、ご恩に報じるため、ますます主のお役に立とうと励むのである。主に仕えるにあたっては常に積極的に思い切った行動をとり、しかも人や事物に執着せず、冷淡にもならない。執着または愛着は物事を自分の感覚の満足という面でのみ捉えるから生じるのであり、冷淡とはそういった感情が全くないことである。しかし、クリシュナ意識に心を置いている人は愛着もせず冷淡でもない。なぜならその人は全生命を主に捧げているから。したがって自分のしていることがうまく運ばなくても決してイライラしたり腹を立てたりしない。クリシュナ意識の人は常に着実であり、また決心をぐらつかせたりすることはないのである。Lokesha nodvigna manas, kesha vigataspriha, vitaraga bhayakrathastidadir munir uchyate. One who is not disturbed in mind, even amidst the threefold miseries, or elated when there is happiness, and who is free from attachment. Fear and anger is called the stage of steady mind. 30の玉根書して心を乱さず、順境にあっても決しておごらず、執着と恐れと怒りを捨てた人を不動心の聖者と呼ぶ。So this is a very interesting text, and this is very interesting scripture, Bhagavad Gita. バガバッドギターの中でもこの説はとても興味深い説の一つです。Normally, Bhagavad Gita is taken as religious scripture. 一般的にはこのバガバッドギターは宗教的なテキストとして知られています。Because it is spoken by God. なぜかといえば神について、書かれているからです。And people come to God to solve all their problems. All problems. いろんな問題があるので神に近づくわけです。
This is why people go to God. This is why people go to church, temple, mosque, synagogue, stupa to solve their problems. まあそういうふうに宗教的な場所に人々は行って問題を解決しようとするわけです。Like, let me make some prayer or chant some mantra and then miracle will happen. まあ何か食べ物くださいと。で、何かを唱えれば奇跡的なことが起こると期待します。Some big bag full of gold will fall from the sky on my head. 袋いっぱいの金が私の頭の上に落ちてきますようにと。And will not even kill me, but will solve all my problems. でまあそうすれば、多分私を殺しされてしまうかもしれないと。とにかく私の問題を全て解決したいと。It's like one of our devotees was distributing books, and one elderly lady, when she heard, oh, these books are speaking about God, she said, yes, I will take all these books because, you know, God has been very merciful to me. I want to know more about him. 本配りに出た時に年上の女性がいて、その方が全ての本を私買いますよと。で、なぜかといえば神はとても慈悲深くて、私はもっとそれを知りたいから、その慈悲をもっと欲しいからですよと言いました。She said, I had many problems with my health, and one day I was walking somewhere, and there was a storm and lightning bolt striking my body. Lightning bolt. Japanese, Nihon. 稲妻。雷。で、私はその女性が言ったんですが、体についての話なんですが、ある時道を歩いていたらものすごい風が吹いてきて、雷が私の肩に落ちてきたという話をしました。And then I fell unconscious. 意識を失っちゃったんです。But when I came back to my consciousness, that all my health problems went away. で、そして気がついたときに意識を取り戻したら、自分の体の問題は全部なくなっていました。So this is something people are, hoping that something will happen to me, bang, all my problems will go away. こういうふうに人々は望むわけです。何か一発すごいことが起こると。で、全部解決しちゃう。So this is God. これが神だ。But if I have problems, no, this is not God. しかし私には問題があると。これは神と関係ないと。And so 神じゃないと。this is what Arjuna was thinking. このようにアルジュナは考えていたわけです。That I'm in this situation when I have to fight with all my relatives and even teachers. And God is sitting next to me, so God has to tell me, oh, you don't have to fight. You can just go on vacation. アルジュナはこのように考えていたわけです。私と戦う相手はおじさんとかよしみのある人ばっかりだと。で、私は戦いたくないと。で、これを戦わないで休んでバケーションに行きたいと。そういうふうに言ってるわけです。Because fighting will create problems, but I don't want any problems. なぜかといえば、戦うということは問題が起きるということですから、その問題を受け止めたくないということです。I want to be a very peaceful man, and I think Krishna will support me. 私は平和が欲しいと。きっと私をクリシュナは、サポートを守ってくれるだろうと。But then Bhagavad Gita is very surprising, because Krishna said, no, you should fight. And you should go through all your problems. そうじゃなくて、クリシュナはバガバッドギータで驚くべきことに戦いなさいと。そういうふうに言いました。その問題を受け止めなさいと。Because this is your duty. それはあなたの義務ですから。Take problems of other people and solve them. 他の人の問題を受け止めて戦いなさい。And therefore Bhagavad Gita is very surprising scripture. ですからゆえにバガバッドギータというのは驚くべき経典です。Because Krishna is telling Arjuna to kill people. なぜかといえば、クリシュナはアルジュナに殺せと言ってるわけです。But at the same time, Krishna is telling Arjuna, you have to be very peaceful and loving to everybody and have no enemies. 同時にクリシュナは言ってるわけですが、あなたは
とても平和な状態で人を愛して、そして敵と同時に戦いなさいと言っています。So Bhagavad Gita is a very confusing book. バガバッドギーターはとても混乱させる本であります。How can you be peaceful and fight? どのようにして平和な状態で戦いをすることができるでしょうか。And how can you love everyone and have no enemies and kill people at the same time? 人を愛するということを言いながら相手の敵と戦わなきゃいけないということがなぜ成り立つでしょうか。But everything can be resolved if you understand Krishna's intentions, Krishna's purpose. すべてはクリシュナのその計らいがあると。そしてあらゆることがここではクリシュナの目的がそこにすべてのものに目的があると。理由があるということです。Because it is also very confusing that if doctor is very compassionate towards the sick person, why he is cutting that sick person with knife? What is this compassion? 例えば混乱するわけですが、例えばそれを例にとりますと、医者がとても人に対して慈悲深いと。しかし、その患者を切るということをするわけです。Because this is compassion. Doctor understands if I don't cut this person with knife, if I don't perform this operation, then the patient will die. 病院の先生は知っているわけです。患者を今ここの、腫瘍のところっていうか病気のところを切らないと、この人は死んでしまうと。And so in the same way, Arjuna was supposed to perform this operation on the social body and cut out all the miscreants from the social body to, create healthy situation. 同時に、大体ですけど、社会のそういう余計なものを切り取るためにアルジュナはそこで役割を果たすわけです。And therefore, for us it is very important to understand Bhagavad Gita in the context of our duty and how to perform our duties for the sake of the Supreme Lord. ですから私たちはここで学ぶべきことは我々がとってその自分の仕事、義務とは何なのか、それを至上主のためにどのように行動すればいいのかということです。I'm always saying that the first lesson of Bhagavad Gita is life without conflicts. Without conflict. Life without conflicts. コンフレクトってね。Conflict. You don't have the word conflict in Japanese language. Fight. Kenka? Conflict. Interesting. The word conflict does not exist in Japanese language. No, it's there. あるよね。紛紛争。どのように人生を紛争なしに過ごすか。争。 And how do you live life without conflict? 自分の人生を紛争、戦いなしにどうやって過ごしたらいいでしょうか。Because material world means conflict. なぜかといえば物質世界というのは紛争の場所だからです。Krishna himself explains in chapter 15, text 7 of Bhagavad Gita. バガバッドギターの中でクリシュナは15の7のところで語っています。Mamai vamsha jivaloke, jivbhuta sanatana, manasha stanindriyani, prakriti stani karshati. He says that Mamai vamsha jivaloke, jivbhuta sanatana, that Shishira the Govinda Badramai Shishira. He says that all living entities in this material world are my eternal parts and parcels. この束縛された世界に生命体は私の永遠なる極微部分です。But what are they doing in this material world? They're always struggling for existence. この生命体たちはこの世界にいるのでいつも紛争しています。And who are the enemies? 敵のために一つは。You want to know who are your enemies?
あなたは何が敵だか知りたいですか？ Yes? You want to know who is the enemy? 誰が敵だか知りたいですか？ Mana Shastanindriyani. That your main enemy is your mind まあ、最も強力な敵は心です。 and senses. そして感覚です。 So we are our own worst enemies. まあ、自分の中に最も巨大な敵がいると。 Because as Srila Prabhupada explains, no one is born as somebody's friend or enemy. No one is born as a friend or enemy. Why God you don't have relations? よくわかりました。 When somebody is born, is not enemy or friend to enemy. ボン、生まれたら生まれた時はね。生まれた時は誰も敵や味方というものは存在しません。 But then your mind is deciding, okay, this person is my friend, and you behave towards this person as a friend, then this person becomes your friend. まあ、心が作るわけです。この人は自分の敵だと。じゃあ、だから、敵じゃない、友達だということで、心が自分の友達だというふうに作るわけです。Or your mind is deciding, this person is my enemy, and then you behave towards this person as an enemy, then that person starts acting as your enemy. まあ、心が例えばこの人敵だというふうな態度を取れば、その相手の人もこいつ敵だと同じような態度を取って敵になります。So friends and enemies are all mental concoction. まあ、敵、友人というのはすべて心の段階の作り物です。Has nothing to do with reality. まあ、そこには真実は何もないからです。And therefore, someone who is smart will not only learn this philosophy of Bhagavad Gita theoretically, but will learn how to practically apply it in life. フィアリティカリってただ頭だけ。Theory, practice. 実際にやってるよ。まあ、ですから、賢い人はこれを学んで、ただ頭だけじゃなくて、実際にそれを実践して実行します。And so, what is the first thing Krishna says in this verse? まあ、最初にクリシュナはこのバースで、この説で何を言ってるでしょうか。He says, Dukhesh anudigna mana. That when you are in dukkha, in miserable situation, anudigna mana, don't become agitated. まあ、ここで最初に言ってるのは、というか、惨めさ、まあ、それに対して、それに動揺されてはいけません。And this is a good thing, right? まあ、これはとても分かりやすくていいですね。If you have problem, you don't feel that it's a big problem. 問題になっても、これは大した問題はないだというふうに考えるわけです。考えればいいと。So be equiposed in problem. もし人はもっとそこに入れば、受け入れると。同じ、それは同じだと考える。But then Krishna says very surprising thing. Sukheshu vigata spriha. That when you have sukha, when you have happiness, vigata spriha, don't be too much interested. まあ、面白いことがあります。同じように主家、喜びを得たとしても、それにものすごく執着してはいけない。So bad thing, not to be disturbed, this is okay. But good thing, why we should not be happy? This is very strange. まあ、悪いことに関して動揺されない。これは分かりますけど、まあ、いいことに関してそんなにハッピーになるべきじゃないと。これはとても面白いことです。And the reason is very simple, because if you become too happy about good thing, you will lose your head and you will have problems. Lose your head. もしこの理由としては、とても自分が幸福であると、いいことに対して執着すれば、あなたは頭を失います。Lose your head って何？自分がコントロールすること、支配することから離れてしまうと。And yeah, there are so many examples like fish in the water flowing, like swimming very nicely and seeing very tasty piece of something in the water. まあ、例えば水中の中のお魚。
お魚が、浮いてると、ふわふわ泳いでると。で、そこで何か美味しいものがふわふわいて、それを見ると。But actually, it's not just food, it's a bait on the hook. ああ、そうか。魚の、それは食べ物じゃなくて、本当は釣り針の針です。But for fish, it's happiness. Oh, something right in front of my nose, something very tasty. まあ、しかし、魚にとっては鼻の先に美味しそうなものがあるなというふうに、こう、喜んでいるわけです。And fish becomes very excited and bites on the bait and gets hooked up. 魚はとても喜んで、それをこう、口にして、そして引っかかっちゃうわけです。So this is the nature of material happiness. これは自然な喜びのこの状態です。Something which comes very easily without much effort. Normally it has hook behind. まあ簡単に捕まってしまうと、その背後に針があるにもかかわらず。If somebody comes and he says, I want to give you something for free, you just have to pay me little money to, make little paperwork or something like that. まあなんかちょっとした仕事をすればほとんどタダで何かあげますよと、そういうふうに罠を仕掛けるみたいなものです。I give you one big house as a gift. Just give me little money for paperwork. もしあなたはペーパーワークって何？仕事をすれば、簡単な仕事をすれば大きな家をあげますよと。Then you do not become too excited. Oh, I will have this big house which is costing, many millions of yen for free, and I'll just have to pay a few thousand. You think, why this person wants to give me something so expensive for nothing? And he doesn't even know me. And we're not even related. I've done nothing for that person. まあですから考えるわけです。こんな高いものを何千万もするものをタダでもらえると。でも考えるわけです。なぜこれくれるんだろう。この人は私にくれるけど、私のことをこの人は何も知らないと。So this is very important that every type of happiness in this material world is a catch to make you very miserable. まあこれが素晴らしい例です。大切です。どんなタイプのこの世界の喜びでも、それをつかめば惨めなものがきまといます。And so, if you want to be very happy, then you should be prepared to become very miserable also. もしあなたがそういうハッピーを欲しいと思えば、とても惨めなものを得なければなりません。And if you are wise, you will not be disturbed when there is misery, and you will not be elated, as Prabhupada says, when there is so-called happiness. まああなたが賢いならば、そういったものに、動揺されないで、こう過ごすべきだ。そうすれば、その惨めさを味わわなくて済む。But we know that very few people are wise. Most people are otherwise. まあ少しの人はそれをこうアドバイスしますが、もうほとんどの人はそういうものはアドバイスしてくれません。And therefore, we need to learn how to practically apply these points in our lives. まあですから私たちは実践的に、実際に私たちがこれをどうやって使うかを学ばなきゃいけない。How do you learn to see, to become unagitated in miserable situation, and how do you learn to become uninterested in so-called happiness? How can you learn these things? どのように学ぶかということですが、このとても惨めな状態からにならないように、そして、このハッピーにならない、ハッピーではない、なんだっけ、
そういったものに引きつけられないようにするにはどうしたらいいか。So one thing is, well, very easy formula is to learn to see good in bad and see bad in good. 簡単に学ぶことができるのは、いいことは悪い、悪いことはいい。そういうこと。悪いことにいいことに。ああ、そうかそうか。悪いことにいいことを見る。いいことに悪いこと、悪いことを見ると。And even if you learn the first one, you will learn to see good in bad. You will learn to see some benefit in problem, or you will learn how to become happy in problematic situation. You will always be happy because this world is full of problems. ですから私たちはこのいいことの中に悪いことを見つけるということを知ることが大切です。で、その結果としてもしそういうものにはまれば問題があるということをよく学ぶことがとても大事です。And I'm sure that many of you had experienced that many good things you would never have in life if you wouldn't have problems before. We will have good things, but we have problems, then the good thing comes. 最初に悪いこといっぱいあって、その後でいいことがいつも。最初に悪いことがあって、そしてその後でいいことがあると。ことの前にいつも悪い。そうか。いいことを体験する前には必ず大変なことを私たちは経験しなきゃいけないと。Anyone had this experience? そういう経験ある人。Anyone had this experience? なんかいいことある前に一生懸命なんか大変なことやんなきゃいけないです。That you got some benefit only because you had some problem before. 私はどうですかいいことがあったと。なぜかといえば過去こんな大変なことがあったからと。そういう経験ある人。みんな経験してる。古いまで。仕事とか。一生懸命働いたらお金を。So this is how it works. This is why Krishna is giving us problems to give us benefit. こういったことが起こるわけです。私たちにもこういったことで、クリシュナは学ぶようにということで、こういう説を、教えを与えているわけです。And therefore, devotee is perceiving problem as Krishna's mercy. ゆえに、この献身者の大変なことっていうのは、クリシュナの慈悲だということです。And if there is happiness, so-called happiness, devotee is not very much interested in this happiness. 一般に言う喜びというのは、献身者にとっては興味深いものではありません。Like there is a story of Haridas Thakur who was meditating somewhere in solitary place, and then one very beautiful girl came to him and started offering herself to Haridas Thakur. ハリダスタクルという有名な聖者のお話です。で彼が瞑想していたときに、その場所がある場所に有名な場所があったんですが、美しい女性が来て彼を誘おうとしました。And normally, for most men, this is a dream situation that, you sit somewhere and then there is a very beautiful girl comes to you and she says, "Oh, I will do whatever you want. I will fulfill all your desires." 一般的にはそういう自分が座ってて美しい女性が来れば、あなたにこれをあなたを私は満たすことができるよというふうに声かける。But Haridas Thakur was not very much interested because she understood that this is prostitute, and if you enjoy with prostitute, it will result in big problems. ハリダスタクルはそれは知ってたわけです。で、これは彼女は、娼婦だということを知っていたので、もし彼女を楽しめば、その結果は大変なことになっちゃうと。But he was not very
disturbed or angry, also he was equiposed. He said, okay, if you want me to enjoy with you, we can do it later. Now I have to chant my rounds. So you sit and wait until I finish my rounds. まあしかし、アイダサクはそこには、彼女に引きつけられなかった。で、逆に彼女に、怒りとかディスターブされないで、分かったよと。じゃあ、あと私、ちょっと待っててください。私はこれから唱えますから、それが終わった後で、それまで待っててください。と言って、彼女は待ってました。And she was hoping that he is a regular Hare Krishna guy, so he has only 16 rounds to chant. And she was waiting until he is finishing. まあ彼女はハレクシナを知っていて、この人は16週唱えたら終わるんだなと、そう考えて待ってました。But he was not a regular devotee, he was pure devotee. まあしかし彼は普通の献身者ではなくて、純粋な献身者であったわけです。And his minimum quota was 192 rounds every day. まあ彼はもう毎日192周をしていたわけです。And she was sitting and waiting when he is finishing. まあそこでその彼女はそのチャンティングが終わるまで待っていました。And then she was waiting all night long, and in the morning he was still chanting. まあ夜通しして、そして朝まだ唱えてました。And she was asking, so when are you finishing? 彼女は聞きました。いつ終わるんですか？ And he said, I'm sorry. It will take few more hours. ごめんなさい。あと何週間残ってるんですよ。と言いました。Maybe 10 hours more or something like that. もう10時間まだ、まあ10時間ぐらいですよ。She said, well, I cannot wait so much. まあそんなに私は待てません。He said, okay, maybe you go back, come back, next day, then I will fulfill your desires. じゃあごめんなさい。そしたらね、次の日、じゃまた家帰って次の日に来れば、またそれで待ってればいいよ。So she came back, same story, not finishing rounds. で、彼女は帰って、そしてまた待っていたわけです。そしたら同じことが起こりました。So 3 days she was waiting for him to finish his rounds, and it never happened. He never had finished his rounds. まあ3日間同じことを繰り返して、結局、チャンティングは終わらなかった。So then, but because he was such a pure devotee, just by hearing him chant the holy name, she became purified and she decided to also become a devotee. まあしかし、そのハリダス・タクルのチャンティングはとても純粋だったので、それによって彼女は純粋になって献身者になる、決意をしました。So this is a very classical example how a devotee is, that he is not elated when there is happiness and not disturbed when there is a problem. まあこれが古典的などのようにして献身者になるかの例です。そして、このようなことをしながら相手を動揺させない、相手に動揺されなかったという例です。When he was beaten at 22 marketplaces. その後、22のマーケットって日本語で何だろうね、場所に引きずられて、カリダスタクルは罰を受けました。Because of the chanting of the holy name, he was not lamenting. He was thinking, okay, this is Krishna's mercy. I become purified from my bad karma. そしてチャンティングをしたために彼は22箇所の場所に引きずり回されて罰を受けました。しかし彼は嘆きませんでした。で、これはクリシュナの慈悲だと理解して、そしてこの純粋になるために、なぜかといえば自分はカルマを持っているので、それで純粋になるためにこれが与えられたんだということで、というふうに考えていました。So this is very high level of Krishna consciousness. これはとてもレベルの高いクリシュナ意国際協会。And anyone's interested to know how do we achieve this level of Krishna consciousness? みんなどうですか？このような高い段階にすごく興味を持っているでしょうか？ Anybody wants to know? どうやったらここに行けるかみんな知りたいですか？ Yes? Okay. So, therefore Krishna says,
Vita Raga Bhaya Krodha. For that, we have to become free. Vita means free, freedom. ですから、ビターというのは自由になるということです。From three things. 3つのことから。Raga, Bhaya, Krodha means attachment, fear, and anger. まあ、ラガ、バヤ、クローダ、執着、恐れ、怒り。If we become free from attachment, fear, and anger, もし私たちが恐れとか怒りからがなくなれば、then we can advance in Krishna consciousness very quickly. そうすればとても早くクリシュナ意識で発展できます。And so it is always, starting with attachment. If we're attached to anything, then we become very much afraid to lose that. And when we lose what we are attached to, then we become angry. まあ私たちは執着すると。で、物を持つので、それをなくなるのを恐れると。で、なくなると、それを執着しているので、怒りがやってきます。And actually, anger or, dissatisfaction is an indication of our attachment. まあ怒りというのは私たちの執着を測る、測りになります。Therefore, there are many verses in Bhagavad Gita which speak about freedom from anger. まあ、バガバダギターの中でたくさんの場所でどのようにして怒りから自由になるかということがテーマでいっぱい書いてあります。And we can see that there are so many problems in this world because of anger. まあ、私たちはこの世界で、たくさんの問題が怒りによって起こっているということを知っています。There are so many wars and so much fighting going on. 戦争、喧嘩がどんどん進んでいます。Because people cannot become free from anger. 何かといえば人々は怒りから自由になれないからです。Because it is only if you become Krishna conscious, then you can become free from anger. まあ、たった一つクリシュナ意識になるということによってのみ怒りから本当に自由になることができます。And it is very interesting and deep subject matter. これはとても面白くて深いテーマです。I'm practicing maybe for more than 10 years, helping people to solve their conflicts as professional mediator. まあ、私は10年間こういったこういったテーマについてどういうふうに解決するかということをコンフリクトって何？紛争とか対立とか。紛争とか対立とかのことについて10年ぐらい。10年ぐらいそうか。デボティのためにそれをこうヘルプするために活動しています。And it is very interesting how even devotees, they see problems not with themselves but with somebody else. まあ、とても面白いことで、デボティは他の人の問題をこう、知ったり、それを見るわけですが、自分の問題については見れないことがある。It's always somebody else's fault. It's never my fault. まあ、常に他の人のが問題があると。で、自分のことは見れない。And I was looking for effective methods how to help people to solve their problems. まあ、私はその問題について、どうやったら解決したらいいかということをここに焦点を当てています。And I found very powerful technique. 私はとても how this can be done. 力強い方法を見つけました。
Like normally, when there is a problem, you see not yourself as problematic, but somebody else as a problem, and you point finger at somebody else. This is because of him or her, somebody else's fault. まあ一般的に他の人に対してこう指をさして、彼や彼女はこういう問題があるよというふうに考えている。But when one finger is pointing outside, three fingers pointing back at us. まあ一本の指が相手を指せば、三本の指は自分の方を向きます。And these three fingers are three questions we have to ask ourselves, which will help us to solve the problem. Resolve. Result. Okay. Solve. Solution. 結論。ですからこの3つの指というのがまたこれがそれぞれの意味がありますと。そしてそれに結論があります。So three fingers, three questions. 3つの指が3つの質問になります。And question number one, how have I created my problem? どのように私はこのような問題を作ったのか。How did I create this problem for myself? どのようにして私自身がこのような問題を作ったのか。Normally we don't want to think like this. まあ一般的には私たちはこのようには考えません。We think it's somebody else created problem for me. ある人が自分にこの問題を与えたんだと。This can be true, that definitely other people do create problems for us, no doubt. まあそれはありえます。他の人が自分に与えると。そういうものを与えると。いうことはありえます。But without our part, it is not possible that anyone can give us problem. まあしかし、また別の視点からすれば、他の人が何かを苦しみを与えるときに自分関係なしということはありえません。Like, one day Srila Prabhupada was in the zoo with his disciples, and one disciple came up to the tiger's cage. まあ、ある日、プラブパーダとお弟子さんが動物園に行ったんですか。で、そこで動物園に行って、で、タイガーってなんだっけ、トラが牢屋じゃなくてなんだっけ、檻の中にいると、それを見ました。And tiger was kind of sleeping, and one young disciple, he wanted to, touch the tiger's head, like it was a big cat. まあ、あるプラブパーダのお弟子さんが、トラが寝ていたので、まるでペットを触るように頭を撫でました。And before he could touch the tiger opened his eyes, woke up, and tried to hit him with his paw like that. And that disciple jumped back. はい。まあ、しかし、トラはその弟子が頭を触ろうとしたその瞬間に気づいて、彼に飛びかかってきた。そこでその弟子はそこで、ちょっと自分を引きました。And Prabhupada said, "Oh, after all, it is a tiger." Prabhupada said, "Why did you want to go with this tiger? It's not cat." なんでお前はそこに触ろうとしたんだ。彼は猫じゃなくて虎だぞ。Okay, if the tiger would hit that devotee, whose fault would that be, tiger or this devotee? まあ例えばその虎がお前を傷つけたならば誰が悪いんだ、お前か虎か。So others can create problems for us, but where is our brain? Why do we allow other people to create problems for us? This is our fault. That we allow other people to create problems for us. ですから相手の人が自分に何かを傷つけるようなことをしたならばそこに自分の原因があると。So this is first lesson we have to learn how not to allow others to create problems for ourselves. まあそれが一番最初に学ぶべきことです。それは相手の人が最初に悪いというふうにそういうふうに考えることではないということです。相手が与えたということではない。And so this is the first question.
これが最初の質問です。How do I create problem for myself? どのようにして私自身がこの問題を作ったかという。What do I do to create problem for myself? Or maybe what I don't do, which is creating problem for myself. でもその問題が私が作ったならば、もしそういう問題を自分が作らなければ、自分はそういう問題を抱えることはなかった。Maybe I say something which creates problems. Maybe I don't say something which creates problems. で、多分私が言ったらその問題が起きたかもしれない。だから起きたかもしれない。多分私が言わなかったからその問題が起きたかもしれない。So, and if we stop creating problems for ourselves, problem will disappear. もし私たちがそのように問題を自分が作らなければその問題はもうそれ以上ないわけです。But why do we still create problems for ourselves? Because of illusion, Maya. しかし、なぜ私たちはその問題を作り続けるのでしょうか。それはマヤです。So, therefore, the second question is, how do I delude myself or cheat myself, bewilder myself? How do I illusion myself? 次の質問は、どのようにして自分を騙して幻想に入れ込むかと。How to cheat myself? How am I cheating myself? How do I delude? How am I deluding myself? How am I putting myself into illusion? どのようにして私がその幻想に騙されるかという質問ですね。Because I'm thinking there will be no problem, but problem will be. This is how we are cheating ourselves. It will be all right. It will never be all right. 自分を騙してしまうと。ですから本当は問題ないのに自分が作っちゃってると。そこのポイントです。And so, like they say, well, failing to plan is planning to fail. That's very hard one to translate in Japanese. Failing to plan is planning to fail. Maybe Ananta Guru can help. そうか。無計画は失敗のもとです。そういうことだね。Okay. So this is one illusion that それは一つの幻想です。if I don't plan, it will be all right. It will never be all right. It will always be problem. 準備しないで大丈夫だと思うかもしれないけど、いつも問題の元はそこです。And for 50 years, devotees are hoping against hope. I will not plan, and Krishna will take care. And Krishna doesn't take care. 50年、私は別にそれをもうそんなにケアしません。クリシュナがそれをします。それはそうではありません。And for 50 years, devotees cannot learn that they have to plan. 50年もそれをプランしないと。だからプランしなきゃいけないんです。You know, Krishna wants devotees to plan, and devotees want Krishna to plan. クリシュナはデボーティーにプランする。デボーティーは思うわけです。クリシュナがやってくれると。And who is winning? Krishna is winning. 誰が待ってるんでしょう？クリシュナが待ってるわけです。Krishna makes devotees fail so that they learn that they should plan. そういうふうにして、クリシュナがアレンジして、あなたはやっぱり学ばなきゃいけないんだと気づくわけです。Every time you fail in anything, you can understand that it was because I haven't planned it properly. どんなことでも間違えてうまくいかなければ理解できるわけです。ちゃんと計画してなかったからだ。Anyone had this experience? こういうことを感じる人。はい。Now. That your failure is always coming because of lack of planning. 間違いっていうのは人生の中で、自分が計画してないから、準備してないからだ。Yeah, I think this is the biggest illusion. Right? これが最も大きな幻想だと私は考えます。And so now, after we answer first two questions, then third question becomes very easy. What to do? このように2つのクエスチョンがあった。3つ目は簡単です。どのようにするか。What to do? A very simple solution. 簡単な答えがあります。That this thing
on the shoulder is not only meant to put tilak on or to put food in. まあこの頭っていうのはリモコンではありません。ただリモコンで口に物を入れるとかそういうもんではないと。It's also meant for one more function. まあもう一つのね、機能があるはずです。To use what is inside for Krishna. 中のクリシュナを使う、ユーズ、クリシュナのために使うという機能があるわけです。That's why Krishna consciousness is called Buddhi Yoga, Yoga of Intelligence. まあそれを、クリシュナ式ではブッディヨガ、知性を使った、ヨガということです。So if we follow Buddhi Yoga, then we can become happy in Krishna consciousness. ブッディヨガを私たちが従えばクリシュナ式でとても幸福になれます。But if we follow Mudha Yoga, then we'll always have problems. 私たちがムドラヨガをすれば問題がつきものです。So, Hare Krishna. Anyone has any comments, questions, suggestions, complaints? Yes. 2番目の、その無計画は失敗の原因って言いますけど、すっごく私どっちかっていうと計画を立てたのにもかかわらず失敗するっていうことで落胆があったりするんですけれど、落胆って落ち込むんですけど、結局それもまあ幻想なんですけど、あともう一つ問題を、自分が作らなければ問題は起きないっていう話なんですけど、虎ね、タイがこう触ろうとしたらそうなるんだけど、人間も一緒でその人に触ったからそういうこと、要するにこう危険人物っていうのかな、そういう人もいるんじゃないかと思うんですけれども、これが2つ目。いいですか？いや、2つ目の最後の意味は分かんない。そう、触ったら危険人物。だから、要するに接触すること自体、なんかこうどっちかっていうと、ちょっと普通じゃない人っていうのを見ると思うんですけども、だからまあそういう人に対してこう私は、まあ今はないけど、一度やっぱ接触っていうのがあって、なんかこう心を傷つけられたことがある。で、まあ結局その人と会わなくなったから問題が起きないっていうこともあった。でもそれがそういう質問。要するに人という人と人とでしょ？ちょっと広めると、まあシンプルにやっちゃいます。So she understands if I'm planning is a fault, everything doesn't work. She knows that she is so much planning so much thinking. She's quality, but still fault, problem, and doesn't work. Then the disappointment. Is that an illusion? This is the first question. Okay, so if we plan and still fail, our plans are failing. So what do we do? まあそういうふうにして自分の計画がうまくいかなかった。一生懸命やったのに、まあどうしたらいいでしょうか？ Well, Srila Prabhupada was saying that I have my plan, you have your plan, and Krishna has his plan. プラッパーと言いました。私には私のプランがある。あなたにはあなたの計画がある。クリシュナにはクリシュナの計画があります。And what is the difference between our planning and Krishna's planning? まあ私たちのプランとクリシュナのプランとどこが違うでしょうか？ That our plans will fail and Krishna's plan will succeed. 私たちの計画はグッドウィル。私たちの計画は失敗するけど、クリシュナの計画は成功する。So, but do we want our planning to fail? No. まああなたは自分の計画が失敗することを望みますか？いや、そうではありません。Therefore, how do we make sure that our plan is successful plan? まあですから私たちがどのようにして成功するプランを立てるかという話になります。That we make our plan into part of Krishna's plan. まあ私たちのプランをクリシュナの部分、クリシュナのプランとするということ。So if our plan fails, it means it was not part of Krishna's plan. It was our plan, different from Krishna. まあ私たちの計画がうまくいかないならば、それは自分の計画であって、クリシュナの計画ではなかったということ。Because if it is part of Krishna's plan, you can never fail. It's not possible.
まあ、クリシュナのプランに従っているならば、失敗することは決してありません。And actually, you're not failing. If you're doing it for Krishna, you never fail. フェイルって間違い。失敗し失敗。まあ、もしクリシュナの計画に従えば、決して失敗することはありえません。Because Krishna is teaching you how to plan according to his plan. まあ、クリシュナは、なぜかといえば、それを教えているわけです。どのようにしてあなたの計画をクリシュナの計画にするかということ。Like Srila Prabhupada, he was given an instruction from his guru that you have to preach. まあ、プラパダは自分のグルからあなたは説教するんだよと、そしてそういう命令をもらいました。And he was trying to preach locally in Jhansi. He was trying to preach and then he failed. His preaching failed. Locally in one location, place. 雑誌という町で最初に。雑誌という町で最初にプリッチングした。雑誌。田舎町で。田舎町で、プラパダは最初説教を始めました。そこで失敗した。Then he failed locally. Then he decided, let me go nationally. Let me preach to influential people in India. And he started going to some, like, what's his name? Bahadur Shastri, and writing letter to Mahatma Gandhi and all kinds of people, influential people he was trying to preach to. まあ、しかし最初はですから地方行ってうまくいかなかったと。で、今度都市に行きましてプリチングを始めて、そしてインドの中で最も有名な有力な人たちに、影響力のあるガンジーとか、そういう大統領とか、そういう人たちにプリチングを始めました。It also failed. Nothing came out of this. まあこれも失敗ですが、まあ、そういうことです。それからまだ。So then Srila Prabhupada, after failing locally, failing nationally, what he decided? Go international. まあ彼は地方からそして都市へ行った。その後で、世界的に活動しました。And then we know what happened. He succeeded internationally. まあそのようにして彼は成功しました。世界的に成功しました。And why Krishna made Prabhupada fail locally and nationally? Because obviously Krishna didn't want Prabhupada to waste his time on small things. He wanted him to do the big service, and he succeeded. まあプラパダはこの失敗したんでしょうか。なぜこう、ね、地方から都市へというふうになったんでしょうか。それはクリシュナはプラパダに時間の無駄をさせたくなかったと。で小さな世界にでプリチングさせたくなくて、大きな世界に活躍させて成功させたかったわけです。So if you are Krishna conscious, you can never fail. まあ私たちが自分がもしクリシュナ意識であれば決してそれは失敗はありえません。Because every failure is a learning how to serve Krishna better. まあ何かといえば失敗は成功のもとでそれを学んでどのようにもうさらによく奉仕ができるかということを身につけることができるからです。Therefore, if you are in Krishna consciousness, then you're happy after failing. まあですからゆえに失敗の後でクリシュナ意識の人は喜びを味わえます。Even failure will make you happy. まあ同じように失敗が喜びとなります。All right. Yeah, second one is you said Maharaj said Prabhupada is making yourself. So your example is tiger. If touching tiger is very dangerous. But she have experienced that somebody abnormal person is he have already problem. So she don't want to associate like that. Now she's not associate. So is this okay? Right? Why not?
なぜそうじゃないと言えますかと。Yes. 自分に問題。Yes, if someone has problems, then better keep distance from that person. まあ、ある人が、まあ、普通じゃないならば、そこで、まあ、距離を置くべきです。OK。なんでダメなの？大丈夫。Successful Prabhu's question is how to know Krishna's plan. How to know Krishna's plan? まあ、サシラプラブ、どのようにしてクリシュナの計画を私たちが理解するのでしょうか。Krishna's plan is all revealed in Bhagavad Gita. Read Bhagavad Gita. まあ、バガバダギターの中でもうすでに語られています。There was one case, one Prabhupada disciple. まあ、一つのケースですが、プラパダのお弟子さんの話です。Temple president. He came to Srila Prabhupada. お寺院長がプラパダのところに行きました。And he said, Srila Prabhupada, I have so many problems. I should talk to you. その方が言いました。プラパダ、私たちにはたくさんの問題があります。私はそのことについてあなたと話し合わなければいけません。And Prabhupada said, okay, we can talk, but before we talk, you should read Bhagavad Gita. わかりました。じゃあ、私たちはいっぱい話さなきゃいけませんね。その前にバガバダギターをもっと読みましょう。And disciple was asking, what do you mean read Bhagavad Gita? I already read Bhagavad Gita. まあ、弟子は言いました。どういう意味ですか？もうすでに私はバガバダギターよく読んでますよ。Prabhupada said, well, I know, but before we talk, you have to read Bhagavad Gita one time from cover to cover. And then we can talk. まあ知ってますよと。しかし、最初から最後まで一回まずその話をする前に、読みましょう。And okay, then this disciple had to follow. So he took Bhagavad Gita, went into the room, and I think in 1, maybe 2 days he finished reading Bhagavad Gita. まあ弟子ですからそれに従わなきゃいけないということでバガバダギターをまあ2日ぐらいかけて読みました。And then he came to Srila Prabhupada. He offered his obeisances. He said, Srila Prabhupada, I finished reading Bhagavad Gita. まあプラパダのところに来てオベイセンスをしてプラパダバガバダギターを読みました。Prabhupada said, now we can talk. What is your problem now? Tell me about your problem. 今じゃあ話ができません。何が問題ですか？ And the disciple said, Srila Prabhupada, there are no problems. Bhagavad Gita is solving all the problems. 弟子は言いました。問題ありません。バガバダギター読んだらもう問題なくなりました。Now I have all the solutions. Thank you very much. すべての結論が出ました。ありがとうございました。わあAll the solutions are in Bhagavad Gita. すべての問題の答えはバガバダギターにあります。This is why Srila Prabhupada sacrificed his life. ですから自分の人生をプラパダは捧げたわけです。Was sacrificing his sleeping for the sake of giving devotees these books. その自分の寝る時間も捧げて、そして本を作ってくれた。And many times problem is that devotees reading these books and falling asleep themselves. Sleeping. たくさん多くの時は弟子たちはその読んでる時に寝てしまうから。But Prabhupada said these books I have written for devotees so that they read them. これはあなたたちのために訳したんだよ。だから読まなきゃいけないと。プラパダは弟子に言いました。But sometimes devotees think these books are for somebody else I can sell, not for myself to read. しかしある弟子は言いました。これは他の人のためであって自分のためじゃないというふうに言う人がいます。So just by reading Prabhupada's books, we can solve all our problems. とにかくプラパダの本を読めばいろんな問題は私たちの問題はなくなっていきます。
and understand Krishna's plan very perfectly. そしてクリシュナの計らい計画が完璧にわかります。Okay, so we only have 1 minute left before the altar's opening, and so we can summarize what we've learned, the most important things. では結論、今日のテーマにおける最も大事なものは何でしょうか。 If you want to become free from duality, もしあなたが二元相対性から自由になりたければ、 learn to see good in bad and bad in good, 何がいいのか悪いのかをよく理解する。and learn the lesson from 3 fingers. そして3つの指が自分の方に向いている3つの指について、それについて知る。Ask yourself 3 questions. そして自分に3つの質問をする。How do I create my problems? どのようにして私の問題がやってきたのか。How do I illusion myself? どのようにして自分が幻想に入ってしまったのか。And what shall I do? どうしたらいいか。どうしたら解決できるか。In this way, you will never have any problems in Krishna consciousness. このようにすれば、クリシュナ式においてあなたは問題から自由になることができます。Shri Prabhupada ki jai, Shri Jai. Bhagavad Gita ki jai, Jai. Shri Radha Govinda ki jai, Shri Jagannath Vada Subhadramai ki jai, Shri Gaurnitai ki jai, Jai. Prabhu Premananda ki jai, Bhakti Rasayan Sagar Maharaj ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. Wow. Just time. すごいね。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Gaur Yeah, please. We study Bhagavad Gita this